Um, alright สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้เราก็จะมี presentation นะครับของ Portland State University นะครับเป็นมหาวิทยาลัยของรัฐบาลนะครับในย่านเมือง Portland Oregon นั่นเองนะครับก็คือใครที่อยากจะไปอเมริกาหลายๆครั้ง Portland ก็เป็นตัวเลือกของเมืองหนึ่งที่อาจจะคุ้นชื่อกันอยู่นะครับเพราะว่ามีหนังสือมีคนบอกเล่าเกี่ยวกับการไปใช้ชีวิตที่พอร์ตแลนด์กันค่อนข้างเยอะนะแล้วก็ Portland State U เนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยของรัฐในเมืองพอร์ตแลนด์นั่นเองนะครับพอร์ตแลนด์ที่อยู่ใน Oregon State นะครับแล้วก็วันนี้เราจะคุยกันในเรื่องของ undergrad program ก็คือปริญญาตรีนะครับในส่วนของการเข้าเรียนแบบปี1หรือการเรียนแบบ transfer คือใครเรียนอยู่ใน college อยู่แล้วแล้วอยาก transfer ต่อมหาลัยให้จบป.ตรีนะ Portland State U ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจเพราะว่าค่าเรียนก็ค่อนข้างประหยัดนะครับค่าของชีพก็ประหยัดกว่าหลายเมืองใหญ่ๆแล้วก็มีทุนการศึกษาให้ด้วยนะครับทั้งสำหรับ freshman แล้วก็ transfer student แล้วก็ใครที่อยากไปเรียนภาษาอังกฤษก่อนหรือจำเป็นต้องเรียนภาษาอังกฤษก่อนเนี่ยPortland State U หรือ PSU เนี่ยก็มีเปิดสอน intensive English program ให้เราได้ไปเรียนปรับภาษาก่อนด้วยนะครับแล้วก็วันนี้เรามีคุณแมทธิวนะครับที่จะมาร่วมพรีเซนต์เกี่ยวกับการเรียน Portland State University ให้เรารับฟังกันนะครับ Alright Matthew I gave a quick introduction about PSU maybe would you mind help introduce yourself a little bit more Sure. before we begin? Thank you, Kanpong. And hello, everybody out there. Happy Friday. Good morning to you. Or actually, it's Saturday, right? Yeah, it's Saturday. Saturday. Yeah. Oh, it's the weekend already. That's great. Well, yes, as Kanpong said, my name is Matthew Pipert. You can call me Matt. And I work for Portland State University in the International Admissions Office. So I'm very happy to have the chance to talk to you today. I'm going to introduce PSU. Hopefully we can be a good choice for you when you're thinking about going to university. And I want to say thank you to Kanpong for translating everything as we go. And please don't be shy. You can ask questions in the chat and I'm happy to answer them during the presentation or after the presentation. So yeah, thank you so much. Okay, thank you. ก็วันนี้เดี๋ยวคุณแมทธิวจะพรีเซนต์แล้วก็ผมกันนะครับจะช่วยแปลข้อมูลให้ทุกๆคนได้ทำความเข้าใจนะครับ Kanpong, I'm going to share my screen. Can you tell me if you see that, please? Yeah. Okay. You see it? Yeah. So you are looking at the Portland State University campus. If you don't know anything about Portland State, we are in the city of Portland, which is the biggest city in the state of Oregon. And we are a downtown campus. So you can see that although it is very green and pretty, we're also right in the middle of downtown. ก็ Portland State University เนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่อยู่ในดาวน์ทาวน์ของเมือง Portland เลยนะครับที่เราจะคุยกันในวันนี้ครับ Okay. So I'll give you just a few minutes to scan the QR code. And if you do that with your phone, then that will take you to our international brochure. And you can read a little bit more about Portland State University. So I'll just give you a quick moment to scan that with your phone. ครับถ้าเกิดว่าใครอยากดูโบรชัวร์ของ Portland State U หรือ PSU เนี่ยสามารถสแกน QR code นี้ได้นะครับแล้วมันก็จะมีเป็นPDF แบบออนไลน์นะครับให้เราดูโบรชัวร์ของ PSU ได้ครับ Okay. So just a quick introduction. We are a large university. We are about 23,000 students from all around the United States and all around the world. Actually, we have more than 1,000 international students from about 90 different countries. Yes, we do have Thai students, we're happy to say, and we would love to welcome you as well. But it's a very global campus, very international, and it's also very easy to find your community. It's also easy to find really good Thai food and food from around the world. So I miss what you're looking. Oh yes, the hot pot, yeah. And Pok, have you been there? Yeah, but I heard it closed. Yes. Oh, really? Yeah, that's what I heard. Yeah. Unfortunately, yeah. Oh my gosh. Okay. Sorry, I interrupt. Oh, that's okay. You can go ahead. Okay. ก็จริงๆ Portland State U เป็นมหาวิทยาลัยของรัฐ
ที่มีจำนวนนักศึกษามากกว่า 23,000 คนนะครับแล้วก็มีนักเรียนไทยอยู่ด้วยนะครับแล้วก็จากทั่วโลกเนี่ยมีนักเรียนต่างชาติประมาณ1,000 กว่าคนนะครับซึ่งนักเรียนส่วนหนึ่งก็คือไปเริ่มเรียน freshman เนาะก็คือเริ่มเรียนปี 1บางส่วนก็คือtransfer เข้าไปเรียนนะครับแล้วก็ที่พอร์ตแลนด์ก็คือเป็นเมืองที่มีระบบขนส่งสาธารณะที่ค่อนข้างดีแล้วก็มีตัวร้านค้าร้านอาหารรวมถึงร้านอาหารไทยด้วยนะครับที่ไปหาได้ไม่ยากนะครับก็มีชุมชนต่างๆให้เราเข้าถึงได้ครับMatthew, I think we are having internet issue. I think you are back or my internet is back. Are you here? สักครู่หนึ่งนะครับคิดว่าน่าจะมีปัญหาอินเทอร์เน็ตนิดหน่อยนะครับ Okay, you are back, Matthew. I think we had some issue and I think you are mute. How about now? Yeah, I think we are good now. We can resume. Yeah. Okay, can you see my screen now? Yep. Yeah. So as I was saying, we are a downtown campus. We're in the middle of a major US city. The campus is actually 50 blocks of downtown. We have 8 residence halls to stay in if you'd like to live on campus, although there is no rule about that. And we're a very vibrant campus. Everything's in person now, so the students are back on campus. It's really nice to see their faces after being remote for about a year. And yeah, so we have great support resource centers. We have more than 200 student organizations. We're a Division I school, which is the top level of athletics in the United States. And the most important thing I want to say is that we support our international students. We have a really great team that will take care of you from the moment you arrive in Portland until after you graduate. They do all kinds of things. They celebrate together cultural activities. They do events. They take you places. You go on trips. They do workshops on immigration issues, getting a job. Really, everything that we can think of to do to support you as an international student, we try to do it. Thank you ก็จริงๆ PSU อย่างที่บอกนะเป็นแคมปัสที่อยู่ในดาวน์ทาวน์นะครับก็มีพื้นที่อยู่ในตัวเมืองดาวน์ทาวน์ของพอร์ตแลนด์เลยแล้วก็เป็นแคมปัสที่มีหอพักให้กับนักศึกษาซึ่งนักศึกษาต่างชาติเนี่ยก็สามารถเข้าพักได้แต่ไม่ได้มีระเบียบหรือข้อบังคับนะครับว่าจำเป็นต้องพักก็คือถ้าเรามีที่พักเองก็หาที่พักเองได้หรือถ้าเกิดอยากใช้บริการที่พักของมหาลัยก็ใช้ได้นะครับแล้วก็มีพวก resource center คือเป็นพวกศูนย์ที่คอยช่วยสนับสนุนนักศึกษาเนี่ยในด้านต่างๆนะครับแล้วก็มีกิจกรรมที่ค่อนข้างหลากหลายคือมีมากกว่า200ชมรมหรือกิจกรรมองค์กรนักศึกษานะครับแล้วก็เป็น Division 1ก็คือในเรื่องของการแข่งขันกีฬานะครับก็มีทีมระดับมหาวิทยาลัยในการไปแข่งขันกับมหาวิทยาลัยอื่นๆในรัฐแล้วก็ในประเทศเนาะแล้วก็แมทธิวบอกว่า PSU เนี่ยก็มีการซัพพอร์ตนักศึกษาต่างชาติ international student เนี่ยค่อนข้างครบวงจรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ immigration คือเกี่ยวข้องกับวีซ่าสถานะนักเรียนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเตรียมตัวหางานช่วงหลังเรียนจบก็คือช่วง OPT นะครับก็มี resources ตรงนั้นนะครับก็เรื่องของกิจกรรมเรื่องของการปรับตัวต่างๆ PSU ก็จะมี resources คอยช่วยเราได้ครับYeah, and I also, Kanbong, I forgot to mention that one of our student organizations is the Thai Student Association. ซึ่งในหนึ่งองค์กรนักศึกษาก็มีชมรมหรือองค์กรนักศึกษาที่เป็น Thai Student Association ก็คือเป็นชมรมนักเรียนไทยด้วยครับ Yeah, another benefit of being in Portland is the number of opportunities that you have to work, either during the time that you're a student as an internship, or maybe even after you graduate. So Portland is lucky. We have a lot of really huge, famous companies that call Portland home. Nike is based here. Intel is based here. Daimler Trucks, Columbia Sportswear. And then we're also very close to Seattle. So we're just a short drive from Seattle, and Seattle is home to Boeing, Microsoft, Amazon.
So these are all companies that hire our graduates when they finish school. And the average salary 1 year after graduation is about $50,000 US. ครับอีกหนึ่ง benefit หรือความน่าสนใจในการไปเรียนที่พอร์ตแลนด์นะก็คือพอร์ตแลนด์เองก็เป็นเมืองธุรกิจหรือว่ามีบริษัทต่างๆตั้งอยู่นะครับแล้วก็หลายๆที่เนี่ยเป็นบริษัทที่มี headquarter สำนักงานใหญ่อยู่ด้วยนะครับอย่างเช่น Columbia Sportswear นะครับหรือว่า Daimler Truck นะครับแล้วก็มีพวก Nike นะครับแล้วก็เป็นเมืองที่จริงๆแล้วเนี่ยนั่งรถหรือว่าเดินทางไปซีแอตเทิลได้ไม่ได้ยากนะครับมีระบบขนส่งให้ใช้ได้นะครับพวกโบบัสเกฮาวอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยก็จะมีที่ซีแอตเทิลก็เป็นเมืองที่มีอุตสาหกรรมมากมายแล้วก็มีเฮดควอเตอร์อย่างเช่นอเมซอนในพวกนี้อยู่ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยโอกาสที่จะหางานที่พอร์ตแลนด์หรือเมืองที่ใกล้เคียงเนี่ยไม่ได้ยากมากแล้วก็ average salary สำหรับนักศึกษาที่จบใหม่จาก PSU ไปเนี่ยก็อยู่ที่เฉลี่ยเริ่มต้นปีละประมาณ 50,000 เหรียญสหรัฐครับ Yeah, and another benefit of being a large school is that we have a huge alumni network. So we have alumni, of course, all over Portland, all over Oregon, the US, and then even internationally, we have a lot of alumni. So that's nice. And we also have a university career center that you can go to anytime, either before you graduate or after you graduate. And they can help you find internships, search for jobs, prepare for interviews, prepare your resume, all that kind of thing. ก็จริงๆแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเราอยู่ในมหาวิทยาลัยขนาดใหญ่เนี่ยมันมี benefit อีกหลายๆอย่างเนาะอันนึงก็คือมีพวก career resources center ที่ทำให้เรามีความพร้อมในการที่จะเตรียมสัมภาษณ์งานเตรียมเรซูเม่สำหรับการสมัครงานพวกนี้ก็มีบริการสนับสนุนนะครับอีกอย่างนึงก็คือมีพวก network นะครับกับศิษย์เก่าพวก alumni นะครับที่เป็นทั้งคนที่อยู่ในพอร์ตแลนด์คนที่อยู่ในเมืองอื่นๆในอเมริกาหรือแม้กระทั่งทั่วโลกนะครับตรงนี้ก็จะเป็น network opportunity ที่อาจจะช่วยเราในการทำงานหรือหางานในอนาคตได้เช่นกันครับ Yeah, as I mentioned, we have a lot of support services for students as well. For example, we have a disability resource center, we have a women's resource center, we have a queer resource center. And then, as you can see here, we have a lot of cultural resource centers as well. So these are all located in our student union, which is kind of the place that students like to hang out. And so they're open to all students. And if you're a student here, I'm sure you will spend time visiting friends in probably many of these resource centers. ก็นอกเหนือจากการเรียนในชั้นเรียนเนาะเราก็จะมี resources center ที่จะช่วยสนับสนุนนักเรียนต่างชาตินะครับไม่ว่าจะรวมถึงนักเรียนอเมริกันเอง resources center นี่อาจจะเป็นการสนับสนุนในส่วนเฉพาะต่างๆนะครับสำหรับนักเรียนที่อาจจะมี disability นักเรียนที่อาจจะ identify ตัวเองว่าเป็น queer นะครับหรือว่าเรื่องของกฎหมายนักเรียนที่มีเรื่องของการเป็นทหารในอเมริกาอะไรพวกนี้ครับบางอย่างสำหรับเราก็ที่มันแมทช์กับเราเนี่ยเราก็อาจจะเข้าไปใช้บริการพวกนี้ได้แต่ว่าสำหรับนักเรียนต่างชาติเนี่ยก็จะมีพวก cultural resources center ที่เหมือนเป็นศูนย์ที่จะคอยจัดกิจกรรมหรือดูแลสนับสนุนเราด้วย ethnicity หรือว่าcultural identity ของเรานะครับ Thank you, Kanbong. And if I'm curious what you all are interested in studying, if you're not feeling too shy, can you put that in the chat box? PSU, I'll let you translate that before I go on, Kanbong. ผมทักไปในแชทบ็อกซ์นะครับแชทบ็อกซ์เนี่ยก็คืออยากจะรบกวนคนที่เพิ่งเข้ามาหรือว่าเข้ามาแล้วนะครับพิมพ์ตอบมาหน่อยก็ได้ครับว่าการที่เรากำลังดูข้อมูลหรือกำลังพิจารณาเรื่องที่จะไปเรียนต่อเนี่ยเราสนใจเรียนด้านไหนกันนะครับเป็นเมเจอร์ก็ได้เป็นสคูลก็ได้นะครับใครพอจะรู้ตัวว่าสนใจอยากเรียนอะไรนะรบกวนพิมพ์มาในแชทบ็อกซ์ให้หน่อยนะครับ Yeah, thank you. But at PSU, we have almost every field of study. I think that the most popular ones for international students include engineering. So you can study mechanical engineering, electrical, environmental, civil, computer engineering, computer science,
And then we also have a great School of Business. So within the School of Business, you can study things like accounting, finance, marketing, human resource management, supply and logistic management, advertising management. So yeah, lots of good opportunities in those majors. And then if you're a very artistic student, we have amazing graphic design and film programs, some of the best in the whole country. Okay, I think someone just respond to you, but I will translate this quickly. Okay. In the chat box. Yes. จริงๆแล้วเวลาเราพูดถึงมหาวิทยาลัยเนี่ยมหาวิทยาลัยมันก็จะเป็นสถาบันการศึกษาที่ใหญ่ใช่ไหมครับแล้วในมหาลัยมันก็จะแบ่งเป็น school หรือ college ต่างๆอีกซึ่ง PSU เนี่ยก็จะมีหลายคณะให้เลือกตั้งแต่ education liberal arts and science นะครับเรียนเกี่ยวกับ art เรียนเกี่ยวกับbusiness เรียนเกี่ยวกับ engineering นะครับที่นักศึกษาต่างชาตินิยมไปเรียนกันส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ engineering กับ computer science อีกอันหนึ่งก็คือ business นะครับซึ่งอย่างที่แมทธิวบอกคืออย่าง business จริงๆก็มีให้เลือกหลายสาขามากๆตั้งแต่ management human resources logistics หรืออื่นๆเองก็ตามนะใน School of Business ก็มี major ให้เลือกค่อนข้างเยอะแต่ว่าโปรแกรมที่อยากจะไฮไลท์แล้วก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับนักศึกษาต่างชาติที่อยากเรียนเกี่ยวกับ art เนี่ย PSU มีโปรแกรมด้าน graphic design กับฟิล์มนะครับที่ค่อนข้างโดดเด่นนะครับก็ได้รับรางวัลต่างๆมากมายใครที่อยากเรียนให้จบปอตรีหลักสูตรเกี่ยวกับ graphic design ประมาณนี้ก็ดู PSU เป็นตัวเลือกหนึ่งก็ได้ครับ Yeah, thank you so much. So Hemawin, I hope I'm saying your name right. Business and management logistics, that's great. Yeah, so supply and logistics management would be perfect for you. And also speaking to our business academic advisors, they tell us that students with that major have a very, very high job placement rate after they graduate. It's super important right now, especially with COVID disrupting a lot of the traditional supply chains around the world. So it's a really high demand major. And then looks like home also business. Yeah, and the nice thing about our business degree is that you don't have to choose a specialty right away. So you can just try out different things like maybe marketing or maybe finance or accounting, and then decide which one you're most interested in. ก็จริงๆแล้วที่แมทธิวบอกนะก็คือจริงๆแล้วสำหรับนักเรียนหรือว่าผู้ที่เข้าร่วมวันนี้หรือท่านอื่นๆนะครับที่อาจจะสนใจเกี่ยวกับ supply chain logistics เนี่ยก็เป็นเมเจอร์ที่น่าสนใจเพราะว่ามันเป็นสาขาที่ปัจจุบันเนี่ยกำลังเป็นงานที่ต้องการมีความต้องการในตลาดแรงงานค่อนข้างสูงนะด้วยโควิด interruption ที่ทำให้หลายๆอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยการจัดการเรื่อง supply chain กับ logistics มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราต้องการทำให้บริษัทต่างๆต้องการคนเข้าไปทำงานด้านนี้ค่อนข้างเยอะก็เป็นอีกหนึ่งสายการเรียนที่น่าสนใจนะครับ Thank you. I also see somebody here. I'm sorry, I cannot read Thai. I cannot read your name, but you're interested in history. Yes, we have that for sure. อย่างเช่นสายที่เกี่ยวข้องกับพวกสังคมหรือประวัติศาสตร์ก็มีนะครับสามารถไปเรียนได้นะครับ And as someone who loves history, I really appreciate that you want to study it. That makes me happy. It would be under the College of Liberal Arts and Science, right? Exactly. Yes, exactly. Yeah. Okay. All right. So yeah, lots of choices. The other thing about most American universities is if you don't know what you want to study, it's okay. It's most students when they're 17 or 18 don't know what they want to do the rest of their lives, and that's okay. So a lot of students, if you don't know what you want to do yet, you can come to PSU. We call you exploratory students. So you have a chance to spend up to 1 or 2 years trying out different courses, seeing what you like the best before you choose your major, and you can still graduate in time. So that's one nice benefit of a US education. It's a little bit different from many parts of the world, including, for example, Europe, where most of the time you have to choose your major right away. So it gives you a little bit more freedom to explore what you're really interested in. ก็จริงๆแล้วการเรียนต่อปริญญาตรีที่อเมริกาเนี่ยมีอีก benefit ใหญ่ๆนึงถ้าเปรียบเทียบกับหลายๆประเทศในโลกนี้นะครับก็คือหลักสูตรการศึกษาเนี่ยค่อนข้างยืดหยุ่นเนาะโดยเฉพาะในช่วงปี1ปี2เนี่ยเราจะเรียนค่อนข้างกว้างหน่อยก็คือเป็น liberal arts ดังนั้นเนี่ยเรายังไม่จำเป็นที่จะต้องระบุหรือ declare major ที่เราจะเรียนหรือว่าเลือกไปแล้วเราอยาก
ปลี่ยนเนี่ยก็ยังเปลี่ยนได้โดยไม่ต้องเริ่มต้นใหม่นะครับซึ่งที่ PSU ก็ต้อนรับนักเรียนกลุ่มนี้นะครับที่อยู่ในช่วงวัย17-18กำลังจบม.ปลายแล้วจะไปเรียนโดยที่ยังไม่แน่ใจว่าจะเรียนเมเจอร์อะไรเนี่ยก็ไป explore ดูได้นะครับว่าเราอยากจะเรียนอะไรจริงๆแล้วเรียนไปแล้วในช่วงที่เรียนเนี่ยเราปรึกษากับ advisor ที่มหาลัยแล้วก็เลือกเมเจอร์ของเราซึ่งเลือกเมเจอร์ได้แล้วเราก็จะเรียนจบนั่นปริญญาตรีได้ภายใน4 ปีโดยไม่ได้ใช้เวลาไปมากกว่านั้นนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง benefit ที่น่าสนใจสำหรับใครที่อยากที่จะ explore ดูก่อนว่าตัวเองจะเรียนอะไรแมทช์กับอะไรแล้วค่อยเลือกเมเจอร์โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาเรียนมากกว่า4 ปีครับ Yeah, and just another thing I'll say is that even though we are a large university, your class sizes will not be so big. So think about your current school, the class size, compare to PSU. The average class size is about 30, for a first year student is about 32 students. And then as you get to be second year, third year, fourth year, the class sizes usually go down. อีก benefit หนึ่งซึ่ง Portland State U เป็นมหาวิทยาลัยของรัฐที่น่าสนใจนะก็คือมี class size ที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับก็คือขนาดกลางนั่นเองในช่วงปี1อาจจะอยู่ที่ประมาณ30 กว่าคนก็คือนักเรียน30 กว่าคนต่อ1ห้องเรียนนะก็คือเรามี interaction กับเพื่อนๆกับผู้สอนได้แน่นอนและยิ่งเราขึ้นปี2ปี3ปี4ไปเนี่ย class size มันก็จะยิ่งเล็กลงนะครับดังนั้นสิ่งที่เราจะได้เรียนรู้จากผู้สอนจากเพื่อนๆเนี่ยเต็มที่แน่นอนครับOkay, and at PSU, you have a choice of 2 different curriculums. I don't know how you say curriculum in Thai, but you have kind of like 2 pathways in a way toward your degree. Most of our students do university studies, and then a few of our students do honors college. So after you translate, I'll tell you about each one. โอเคก็จริงๆแล้วหลักสูตรการเรียน curriculum in Thai is called หลักสูตรการเรียนปริญญาตรีใน PSU เนี่ยจะแบ่งเป็น2 ทางเลือกนะครับทางเลือกที่1ก็คือเป็น University Study อีกทางเลือกหนึ่งก็คือ Honor College เดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่ามันแตกต่างกันยังไงครับ Yeah, so university studies is if you just apply to PSU and you don't choose honors, that's the one that you're going to be doing. And there are a few features of it. The one I'll talk about 2 of them. One really cool thing about university studies is that although you're taking classes toward your major, so if you're a business student, of course you're taking business classes, but university studies students at PSU every year, in addition, they take 1 themed class that is interdisciplinary. That means you're studying multiple disciplines in that 1 class, and you're choosing a class about a problem in society, an issue in society. That could be something like an environmental problem. It could be like a homelessness problem, poverty. It could be a health problem. And you're working with your team that is made up of all different kinds of majors in order to try to solve that problem. So that's kind of nice. You get to do 1 of those classes every year almost. And then the other thing about university studies is that if you want to graduate, you have to do a community project or an internship. You must. So these are ways that we try to bring you into the Portland community, so that you're not just studying in a bubble in school, but you're also involved in the city, you're involved in the community, and you're hopefully making a difference in the community. I got the concept. Just to clarify, for the honor college, you mentioned it's 1 theme per year, right? Let's say if they want to join 1 year, they will need to choose 1 theme of their study related to social problem, right? Right. Yeah. Okay. Yeah. Okay. Yeah. Okay. So they just to be a little bit more clear, in their first year, they take a class called Freshman Inquiry. And that is that themed class that I just referred to. Their second year, they call it Sophomore Inquiry. They call them Frink and Sink. That's the slang. And then in their junior year, they take a series of classes called, that are related to that same thing. And then their senior year, that's when they do their
their internship or community project. I got. It's kind of sequence, first year, second year, third year, fourth year. Different things. Kind of, yeah. It doesn't Okay. have to be, but many students are very passionate about one thing, so they sort of follow a similar line of study. Okay, that helps. I'll talk about university study first. Then I'll talk about honor college. ก็จริง university study นะครับก็เป็นเหมือนการที่เราสมัครไปเรียนปริญญาตรีทั่วๆไปนะครับและคนที่สมัครไปเรียนปริญญาตรีที่ Portland State U โดยไม่เลือก honor college เนี่ยก็จะเป็น university study นะครับเรียน4 ปีนะครับปี1ปี2เรียนพวกวิชาพื้นฐานไปเลือก major ที่เราอยากจะ concentrate หรือเฉพาะเจาะจงไปจริงๆเนี่ยคือช่วงปี3ปี4เนาะอันนี้คือ university study นะครับด้านขวาที่เป็น honor college เนี่ยจะเรียนอะไรที่ลงลึกแล้วก็เฉพาะเจาะจงไปในหัวข้อที่เราสนใจมากกว่าแรกนะครับซึ่งมันก็จะทำให้เรามี engagement หรือว่ามีโอกาสที่จะได้ลงลึกกับการศึกษาเรียนรู้ในหัวข้อที่เกี่ยวกับปัญหาหรือประเด็นทางสังคมที่เราสนใจจริงๆเช่นเรื่องของ environment หรือสิ่งแวดล้อมหรือเรื่องเกี่ยวกับ homeless นะครับก็คือกลุ่มคนที่อาจจะไม่ได้อยู่ในบ้านพักอาศัยทั่วๆไปแล้วก็ประเด็นอื่นๆที่เราอาจจะสนใจเนี่ยเราเลือกเอาประเด็นเหล่านั้นนะครับมาค้นหาข้อมูลทำงานวิจัยนะครับปีแรกเราก็จะเรียนเป็นทีมไปนะปีแรกก็เป็นพวก inquiry ก็ลองดูตัวเลือกนะครับว่าเราน่าจะสนใจหรืออยากที่จะศึกษาเรื่องอะไรปี2ปี3ก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนั้นเพิ่มเติมแล้วก็ปี4ก็อาจจะมีโอกาสได้ทำ internship ในหัวข้อที่เราสนใจนั่นเองนะครับดังนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้มีส่วนร่วมกับ Portland State U มีส่วนร่วมกับเพื่อนๆที่อยากจะ engage ในปัญหาพวกนี้นะครับแล้วก็มีโอกาสได้ฝึกงานหรือเข้าไปทำงานในสายงานหรือว่าองค์กรที่ทำงานในเรื่องนั้นด้วยนะครับ So actually if you go on our website you can see some examples of the themed classes you can take. So just a few examples. One would be like human rights, one would be immigration and migration, one would be race and social justice, environmental sustainability, art, that kind of thing. ยกตัวอย่างหัวข้อที่อาจจะเป็นประเด็นที่เราเอามาศึกษาแล้วก็ใช้เรียนรู้ได้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความยุติธรรมความเท่าเทียมทางสังคมเรื่องของความยั่งยืนแล้วก็ทางธรรมชาติอะไรพวกนี้นะครับ human right ก็สิทธิมนุษยชนอะไรพวกนี้นะเป็นประเด็นที่เราเอามาศึกษาได้ครับ Now I'm going to talk a little bit about our honors college. So the honors college at PSU is about 800 of our best students. So the entry requirements are a little bit higher. And it's very much designed to be research and writing focused with an emphasis on preparing you to go to graduate school in the future. So if you're thinking about going to graduate school in the future, getting your master's degree or even your PhD, the honors college might be a really good option for you. And it's a little bit different from university studies, and the difference is that you're doing a similar sort of, how can I say, a similar sort of thematic class, but all together as honor students, and the theme is the same every year. How can I say, all the students do the same theme each year together. So that's one difference. And then the other one is that in order to graduate, you must do a thesis. So in the United States, to get a master's degree, you usually need, well, you do have to do a thesis, which is a big paper that you spend your final year working on and you present to your professors. At PSU in the honors college, you're doing that at the undergraduate level, which is very rare. So it's a really great chance to prepare for your master's degree in the future. ก็ตัว Honor College ถ้าให้พูดลงรายละเอียดอีกนิดนึงเนาะมันก็จะเป็นการเรียนที่ลงลึกในส่วนของที่เราสนใจซึ่งจะต้องใช้สกิลในการ research แล้วก็เขียนวิเคราะห์เขียนรายงานค่อนข้างเยอะเนาะแต่เราจะเรียนรู้ไปร่วมๆกับนักเรียนที่สนใจเรียนรู้ในเรื่องต่างๆที่เป็นประเด็นหรือปัญหาทางสังคมเนี่ยมากกว่าประมาณ800คนนะครับแล้วก็เหมาะมากๆสำหรับคนที่อยากจะเรียนต่อป.ตรีหรือป
ไม่ใช่ปอโทหรือปอเอกนะครับมาสเตอร์หรือ PhD ในหัวข้อที่ลงลึกไปในด้านต่างๆที่เราอาจจะสนใจนะตรงนี้มันจะช่วยเตรียมเราได้เพราะว่าในระดับปริญญาตรีที่เราเรียนที่ PSU เนี่ยเราจะได้เขียน thesis นะครับซึ่งจริงๆแล้วโดยทั่วไป thesis เนี่ยจะเขียนหลังจากจบปตรีไปแล้วคือเช่นปโทหรือปเอกเนาะแต่ในระดับปริญญาตรีเนี่ยเราจะได้เขียน thesis เลยแล้วก็การที่เราได้ทำ thesis ตั้งแต่ปตรีนั้นแน่นอนเราจะได้รู้อะไรมากขึ้นมากๆเกี่ยวกับสิ่งที่เราเรียนหรือศึกษาแล้วเราก็จะเอาไปใช้ในการเลือกแล้วก็สมัครเรียนต่อปโทและปเอกได้ไม่ยากครับ Okay, thank you so much. That's a lot of translation. Let's talk about how to get admitted to PSU. You might have friends who are studying in the US or who have applied to universities in the US, and you might maybe think it's very complicated and confusing. Well, at some schools it is, but at PSU we try to make it really simple for you. So if you are a first-year student, that means you have just finished high school and now you want to start as a university student. We're only looking at your high school grades. That's all. So we need a 2.5 on a US 4.0 scale. On our website, you can actually look up Thailand and see exactly what that means for a Thai curriculum. Do you happen to know that off the top of your head, Kanpong? The required GPA? Yeah, for Thai students? I'm not sure. I don't Okay. recall it. I will find it for you. Yeah. Okay. So really, we're only looking at high school grades, and that's it. If you have the minimum GPA, you're in. It's as simple as that. So hopefully you can know before you apply whether or not you will be admitted or not. So of course, to succeed in the classroom at PSU, you do need English proficiency. So you can see these are the 4 tests that we accept: TOEFL, IELTS, PTE, and Duolingo English test. You can see the minimum scores we need. If you are worried about your English, or if you don't have these scores yet, it's okay. You can still apply and you can still be admitted. If you don't have the English scores, we could admit you and we will place you in our intensive English language program. So after you're done translating, Kanpong, I will talk about our intensive English language program, pathway program. Okay, got it. สำหรับการสมัครเรียนที่ Portland State U เนี่ยมันค่อนข้างไม่ซับซ้อนมากนะครับเขาพยายามทำให้มันสมัครได้ง่ายสำหรับนักศึกษาต่างชาติเนาะอาจจะไม่ได้แบบ complicated เหมือนหลายๆมหาวิทยาลัยในอเมริกานะครับขั้นต่ำเลยเนี่ยก็คือเราต้องจบม.ปลายถึงจะเข้าเรียนได้แต่ณจุดที่เราสมัครเนี่ยถ้าสมมติเราอยู่ม.6 เทอม 1นะครับหรือจบม.6 เทอม 1แล้วสมัครก็สามารถสมัครได้แล้วค่อย submit ตัวtranscript ของม.6 ทั้งหมดตามไปทีหลังเนาะแต่ว่าเราต้องมีผลสอบระดับภาษาอังกฤษถ้าเราอยากจะเริ่มเรียน undergrad โปรแกรมเลยนะครับซึ่งผลสอบภาษาอังกฤษเนี่ยเราใช้อันใดอันหนึ่งก็ได้เช่น TOEFL IBT ไม่ต่ำกว่า71คะแนน reading and writing ไม่ต่ำกว่า15เนาะหรือ IELTS Academic Overall 6.0 คะแนน reading and writing ไม่ต่ำกว่า 6.0 อีกอันหนึ่งที่อาจจะเป็นที่นิยมในปัจจุบันก็คือ DET หรือย่อมาจาก Duolingo English Test นะครับใช้ที่110นะครับไม่ได้จำเป็นต้องใช้ SAT ACT ABIP classes ไม่ได้จำเป็นต้องใช้นะครับแต่ถ้ามีมันก็อาจจะเอาไว้ใช้ในการ transfer ได้นะแต่ว่าอันนี้คือ general requirement ทั่วไปสำหรับการสมัครเรียนแบบ freshman ซึ่งถ้านักเรียนที่อยากไปเรียนที่ Portland State U แต่ระดับภาษายังไม่ถึงหรือไม่มีผลสอบภาษาเนี่ยครับก็สามารถสมัครไปได้แล้วมหาวิทยาลัยจะ admit เราให้เข้าเรียน IEP ก่อนก็คือ intensive English program คือการเรียนภาษานั่นเองครับกรณีที่ภาษาเรายังไม่ถึงเกณฑ์เนาะแต่ถ้าภาษาเราถึงเกณฑ์ตามคะแนนใดคะแนนหนึ่งตามที่เราเห็นกันอยู่นะครับก็ไม่ต้องไปเรียน IEP ครับ Yeah, and the other thing you don't have to worry about is official transcripts. So when you apply, you only need to fill out our online application and then upload a copy of your most recent transcript. You don't have to have graduated yet. Mm-hmm. And we will do all the work. We will evaluate it. You don't have to pay anybody to do any special grade evaluation. Mm-hmm. Just send us the copy of the transcript and we can make a decision for you. Mm-hmm.
อย่างที่แจ้งไปเนอะคือเรายังไม่ต้องจบม .6 ก็ได้เรายื่นสมัครก่อนได้จบแล้วเราค่อยยื่นตามแล้วก็เวลายื่นเอกสารเนี่ยยื่นเป็นไฟล์ให้กับมหาวิทยาลัยได้ไม่ต้องยื่นตัวจริงนะครับแล้วก็มหาวิทยาลัยมีเจ้าหน้าที่ภายในที่จะดูเรื่องของการเทียบแล้วก็การประเมินหน่วยกิตจากต่างชาติเราไม่ต้องยื่นให้ third party หรือหน่วยงานอื่นๆในการประเมินหน่วยกิตของเราครับ Yeah, so online application, transcript, and if it's not in English, we need a translation. If we have that, if we have those things, we can make an admission decision within a few days. ก็ถ้ามีใบสมัครแล้วเอกสารเรื่องของ transcript แล้วนะครับยื่นไปนะครบเนี่ยมหาวิทยาลัยเขาก็จะพิจารณาแล้วก็ออกเอกสารตอบรับให้เราได้ไม่นานหลังจากนั้นครับ And then I mentioned that I would talk about our intensive English language program pathway. So if you're admitted, but you don't have the English test score, it's totally okay. You can enter PSU as a IELP pathway student, and you can study English and earn university credit at the same time. And if you finish our pathway program, you do not have to take the TOEFL, IELTS, PTE, or DET. ก็กรณีที่เรายังมีคะแนนวัดระดับภาษาไม่ถึงเกณฑ์หรือไม่มีสมัครไปเขาจะตอบรับเราเข้าเรียน Intensive English Language Program IELP ซึ่งถ้าเราไปเริ่มเรียนจากจุดนั้นแล้วเราจบระดับที่กำหนดแล้วเราก็ไม่ต้องยื่น IELTS หรือ TOEFL อีกนะคือใช้การจบระดับ IELP ในการยื่นเรียนต่อที่ PSU ได้เลยครับ Yeah. A little bit more about our IELP. It's basically 5 levels, and we have a test that will determine your level, and you usually do a level every 3 months. And while you're studying in the IELP, you're taking English classes, and once your English gets a little bit better, then you can start taking some PSU academic classes. But the whole time you're a full student at PSU, you can use everything: the gym, the library, the cafeteria, the residence halls, computer labs, everything. ครับการเรียนภาษาอังกฤษที่Portland State U หรือโปรแกรม IELP เนี่ยก็จะมีให้เราสอบวัดระดับภาษาก่อนที่จะเริ่มเรียนเพื่อดูว่าเราเริ่มต้นจากจุดไหนเนาะเราเรียนไปประมาณทุกๆ3 เดือนเราก็จะได้สอบวัดระดับภาษาเพื่อที่จะอัพสู่แล้วถัดไปได้นะครับในระดับเริ่มต้นๆเนี่ยก็จะเป็นการเรียนภาษาอังกฤษเต็มเวลายังไม่สามารถเรียนเก็บหน่วยกิตที่ใช้จบได้นะครับแต่พอเราเริ่มระดับสูงขึ้นเนี่ยเราก็จะได้เรียนภาษาอังกฤษเพื่อการใช้งานเชิงวิชาการกับเรียนเก็บหน่วยกิตบางส่วนไปพร้อมกันนะครับซึ่งจะใช้ในการยื่นจบปริญญาตรีได้ครับ Yeah, and I don't know if anyone out there is taking a special high school curriculum. For example, maybe you are doing the International Baccalaureate IB program. Maybe you're doing the British curriculum like A levels, AS levels. Maybe you're doing AP subject tests. If you are doing any of these special curriculums during high school, please let us know. Those are a great way to earn university credit before you come to PSU. ครับก็สำหรับคนที่เรียนที่มีวิชา AP หรือ IB หลักสูตร IB หรือเรียนแล้วมีวิชา AP นะพวก Advanced Placement หรือว่าเรียนจบพวก O level A level อย่างนี้ครับสามารถเอาวิชาเรียนที่เรียนเหล่านั้นมานะครับใช้ในการ transfer ไปลดจำนวนวิชาที่เราจะต้องเรียนในระดับปริญญาตรีที่ PSU ได้ครับ Okay, we also welcome international transfer students. So if you are currently attending a university in Thailand, or maybe you're even in the US doing community college or another school, we welcome you. Many students, many of our international students come to us as a first-year student, second-year student, third-year student, and finish their degree at PSU. That's very common. I think we're known as a popular transfer school. And for transfer students, the requirement is a little bit different. We need a 2.225 GPA. And if you're a transfer student, we do not look at your high school grades anymore. We only need to see your university level work that you have done. อีกกลุ่มหนึ่งก็คือนักเรียนที่เรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยแล้วหรือวิทยาลัยแล้วนะครับไม่ว่าจะในไทยหรือในอเมริกาแล้วอยากที่จะไปเรียนต่อปริญญาตรีใน
อเมริกาให้จบนะพอร์ตแลนด์สเตทยูก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจเพราะว่าเราสามารถ transfer credit ไปได้แล้วก็ Portland State U ก็ค่อนข้างขึ้นชื่อเรื่องของการเป็นมหาวิทยาลัยการ transfer ไปต่อให้จบปอตรีนะครับแต่การจะเรียนสมัครเรียนแบบ transfer เนี่ย PSU จะดู GPA เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 2.25 ขึ้นไปนะครับที่ต้องใช้ในการสมัครแล้วก็การที่เราเรียนมีหน่วยกิตระดับวิทยาลัยหรือมหาลัยแล้วก็จะสมัครเป็น transfer เนี่ย PSU ก็จะไม่ได้ดูผลการเรียนม.ปลายคือดูแค่ระดับสูงกว่าม.ปลายที่เราเรียนมาครับ Yeah. So first year or transfer students, welcome. Let's talk about the process of getting your student visa. So the very first step is just to be admitted to a school, for example, Portland State University. Once you are admitted to a school, we can help you with the paperwork to get a student visa. So after you're admitted to a school, you need to get a form called an I-20 from us, from PSU. And then you take the I-20 to the US Embassy or Consulate for your visa interview. And you apply for a student visa, which is called an F1 visa. And hopefully you are approved and you enter the country and you study with us. That's the basic process. สำหรับขั้นตอนการดำเนินการนะครับหนึ่งก็คือเราต้องทำเรื่องสมัครเข้าเรียนซึ่งการติดต่อทำเรื่องสมัครเข้าเรียนเนี่ยสามารถให้ทางป้องกันช่วยดำเนินการให้ได้นะครับแล้วก็สมัครเข้าเรียนได้เอกสารมาแล้วคือเอกสารตอบรับจะเรียกว่า I-20 นะครับมหาวิทยาลัยจะออกให้หลังจากที่เขาตอบรับเราได้ I-20 มาก็คือเราไปทำเรื่องสมัครวีซ่านะครับเช่นการกรอก TS-160 การเตรียมตัวไปสัมภาษณ์นะครับตรงนี้ทางเราก็จะช่วยแนะนำแล้วก็ดำเนินการให้ได้ครับพอเราไปสัมภาษณ์ถ้าวีซ่าผ่านเขาก็จะให้วีซ่าในพาสปอร์ตเราได้วีซ่ามาคือเราแจ้งคอนเฟิร์มกับมหาลัยแล้วก็เดินทางไปเรียนได้ครับ I don't know if you mentioned this when you were speaking, Kanpong, but in order to get an I-20 and then a student visa, you need to show that you have enough financial resources to study at least 1 year in the US. Most 17, 18-year-olds do not have that kind of money in the bank. So in any country. And so what a lot of students do is they have a financial sponsor, like their mom, their dad, their grandmother, their grandfather, their uncle, their aunt, their family friend, or a combination of financial sponsors that promise to support them while they're studying in the US. And that's totally okay. ครับอีกเรื่องหนึ่งที่เมื่อกี้ยังไม่ได้พูดนะเวลาเราจะสมัครเข้าเรียนนอกจากพวก transcript ใบสมัครแล้วเนี่ยเราก็พาสปอร์ตเราต้องมีจะต้องใช้เอกสารรับรองทางการเงินนะครับซึ่งสำหรับคนที่จะไปเรียนปริญญาตรีส่วนใหญ่ก็จะให้คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองเป็นสปอนเซอร์นะครับหรือเป็นญาติก็ได้นะครับซึ่งสปอนเซอร์เนี่ยจะต้องมี Bank Statement หรือ Bank Guarantee นะครับที่ออกโดยธนาคารแล้วก็มียอดคงเหลือไม่ต่ำกว่าที่Portland State U ระบุนะครับว่าเราจะต้องมีบาลานซ์ในบัญชีเหลือไม่ต่ำกว่าเท่านี้ในการที่จะเอาไปใช้จ่ายในการเรียนได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องเตรียมในการใช้สมัครเข้าเรียนครับ Okay. Let's talk about the cost of attendance. This is very important. You can see this is the cost for one academic year at Portland State University. So the tuition starts around $22,000. And as I mentioned, you have to show, in order to get your student visa, you need to show that you have enough financial resources for 1 year. And that number is here. It's about $43,000 US. And that includes the total estimated cost for everything: tuition, food, rent, transportation, books, health insurance, even money to go have fun with your friends with. Everything's included in that estimate. ครับซึ่งค่าใช้จ่ายประมาณการที่เราจะต้องมีในการออกแบงก์การันตีหรือแบงก์สเตทเมนต์สำหรับการสมัครเข้าเรียนเนี่ยเพื่อให้มหาลัยออก I-20 ให้ได้ที่ PSU จะประมาณการอยู่ที่ประมาณ 43,065 เหรียญนะครับซึ่งตรงนี้เป็นการประมาณการที่รวมค่าเล่าเรียนต่อ1ปีนะครับค่าธรรมเนียมต่างๆค่าประกันสุขภาพนะครับ Fee and Health Insurance ต่อ1ปีแล้วก็ Living Expense โดยประมาณเช่นพวกค่าที่พักค่าหนังสืออุปกรณ์การเรียนค่าใช้จ่ายส่วนตัวตรงนี้เป็นประมาณการนะครับซึ่งในส่วนของ living expense เนี่ยมันเป็น estimated หมายความว่าแต่ละคนที่ไปแล้วเราจะจ่ายจริงๆเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ยังไงนะครับที่มหาลัยต้องทำแบบนี้ก็คือมหาวิทยาลัยจะต้องแจ้งรัฐนะว่า
นักเรียนที่จะสมัครเรียนได้เนี่ยจะต้องมีบาลานซ์ในบัญชีที่จะใช้ในการจ่ายค่าเรียนเนี่ยต่อปีประมาณเท่าไหร่นะครับเขาก็ต้องทำแบบนี้แล้วเวลาจะสมัครเราก็ต้องดีแคร์ว่าเรามีบาลานซ์เพียงพอที่จะจ่ายค่าใช้จ่ายเท่านี้ได้แต่ว่าเวลาไปจ่ายจริงๆเนี่ยในส่วนของ living expense จะจ่ายเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ยังไงครับ The good news is that we do have scholarships for international students. So the most common scholarship we have is called the International Achievement Scholarship. This is based on your grades from your previous school, that's all. And there's no special extra step to apply. If you are admitted and you are a good student at your previous school, you will get the scholarship. It is up to $10,000 per year, renewable. ทุนที่ได้ไม่ยากมากแล้วก็นักศึกษาต่างชาติส่วนใหญ่จะได้ก็คือ International Achievement Scholarship นะครับซึ่งทุนเนี้ยสูงสุดก็คือปีละ 10,000 เหรียญก็คือ renewable คือใช้ลดหย่อนไปทุกๆปีที่เราเรียนเช่น2 ปี4 ปีนะครับ ซึ่งมี requirement ก็คือดูที่ GPA ที่เราเรียนก่อนหน้าเช่นเรียนในม.ปลายเรียนใน college เรียนใน U ก่อนหน้าเนี่ยมี GPA เท่าไหร่ถ้าเรามี GPA ตามเกณฑ์ที่เขากำหนดเราก็จะมีสิทธิ์ได้ทุนนี้ครับผม Yeah, and I mentioned the honors college. If you decide to apply for the honors college, and if you are admitted, then they have their own scholarship that is up to $3,000 per year that you can also win. It's stackable, right? Stackable, yes. Okay. ก็สำหรับนักเรียนที่เข้าร่วม Honor College นะครับหรือ Honor Program นะครับก็จะมีสิทธิ์ที่จะได้ทุนเพิ่มเติมจากส่วนของ International Achievement Scholarship ก็คือ Honor Scholarship นะครับอันนี้ก็อาจจะได้เพิ่มอีกปีละประมาณ 3,000 เหรียญได้ครับผม Okay, so this is the typical timeline for applying to PSU, but actually I don't like this slide, so why don't you just listen to me and Kanpong. It's super easy. We have a quarter-based academic year, so you can start 4 times every year: fall, winter, spring, and summer. So you never have to wait too long to apply. You never have to wait too long to be admitted. We're on rolling admissions, so you can apply all year long. And the PSU application is good for 4 terms. So if you apply for fall, for example, and something happens and you cannot come, it's easy. You just move to winter, or you move to spring, or you move to summer. All we need is an email. There's no penalty, anything like that. So super flexible and super easy. You don't have to remember any special dates. Okay, that easy. ก็จริงๆแล้ว Portland State U มี4 intake ให้เราสมัครไปเรียนเนาะก็คือทุกๆ3 เดือนนั่นเองตามปฏิทินการศึกษาของเขา Fall Winter Spring Summer นะครับซึ่งเราสามารถไปเริ่มเรียนได้ทุกๆเทอมเลยไม่ว่าจะเป็นเทอมไหนก็ตามแล้วก็อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า rolling admission นะสมัครเมื่อไหร่ก็ได้เราจะไปเริ่มเรียนเทอมไหนนะขึ้นอยู่กับว่าเราสะดวกแล้วก็ทำเรื่องได้ทันที่จะไปเริ่มเรียนเทอมไหนนะครับไม่จำเป็นไปเริ่มเฉพาะเดือนใดเดือนหนึ่งเท่านั้นก็คือในปีหนึ่งเนี่ยเริ่มได้4 ครั้งนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาจะสมัครก็คือแพลนไว้ได้ว่าเราจะเริ่มเทอมนี้นะครับสมมุติจะเริ่มเทอม fall เราทำเรื่องไปแล้วติดปัญหาบางอย่างไม่สามารถไป fall ได้แล้วเราอยากจะเปลี่ยนก็ไปเริ่ม winter ได้เริ่มช่วงประมาณมกราคมอย่างเงี้ยครับก็คือเป็น rolling admission สมัครเมื่อไหร่ก็ได้ที่พร้อมแล้วก็ไปเริ่มเรียนเมื่อไหร่ก็ได้ที่สะดวกครับ Yeah, and just one more thing, although summer is available, it's not part of our main academic year. So for new international students, we really don't recommend starting in the summer. Fall, winter, or spring, no problem. ครับจริงๆซัมเมอร์เป็นเทอมที่มีการเรียนการสอนแต่ว่าแมทธิวกับผมจริงๆส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยอยากแนะนำให้ไปเริ่มซัมเมอร์นะครับเพราะว่าซัมเมอร์เนี่ยจริงๆแล้วเทอมการศึกษาหลักของสถานศึกษาหรืออย่างเช่น PSU เนี่ยก็คือ Fall Winter Spring เนาะซัมเมอร์มันเหมาะกับการที่เราเรียนอยู่แล้วเราอยากที่จะเรียนเพิ่มหรือเรียนให้จบไวขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็ลงซัมเมอร์ได้แล้วเราไปเริ่มต้นใหม่เนี่ยซัมเมอร์อาจจะไม่เหมาะกับการเริ่มต้นใหม่มากนะครับ Thank you. Okay, so really that's most of my presentation. As you know, our partner in Thailand is Korpungun, so please you can talk to them about anything. They know our school very well.
and can help you in your own language and in your own time zone, although we're also available to you as well in the International Admissions Office. Our email is intladm@pdx.edu. You can email us there. And actually you, Kanpong, you don't know this, but we have a new international counselor named Lindsay, and she will be helping Thai students if they contact us. So Thailand is in the territory that she's managing. Nice โอเคก็จริงๆแล้วถ้าสนใจอยากที่จะติดต่อหรือสอบถามข้อมูลหรือสมัครเรียนที่ Portland State อยู่ก็สามารถติดต่อก็เป็นการ KPGOC มาได้นะครับเราไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายใดเพิ่มเติมแล้วก็พวกค่าเรียนค่าสมัครเรียนพวกค่าเรียนหรือค่าใช้จ่ายต่างๆที่ต้องจ่ายกับมหาลัยก็สามารถจ่ายกับมหาลัยได้โดยตรงเป็นรายเทอมไม่ได้มีเรทอะไรเพิ่มเติมนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครมีคำถามเฉพาะเจาะจงถามมาแล้วเราตอบไม่ได้เนี่ยเราก็เช็คกับมหาลัยให้หรือว่าถ้าเกิดว่าใครมีอะไรที่อยากสอบถามมหาลัยโดยตรงก็ลองติดต่อมหาลัยดูได้นะครับเราก็จะช่วยถ้าเกิดติดต่อเรามาเราก็ช่วยสมัครเรียนตามเรื่องแล้วก็ทำประสานงานเรื่องวิชาแล้วก็แนะนำในส่วนของการเตรียมตัวก่อนเดินทางให้แล้วก็ไปถึงแล้วถ้ามีอะไรอยากให้ช่วยเหลือให้คำปรึกษาอะไรเราก็ยินดีที่จะช่วยครับ Yeah, so I think with that, I will stop sharing my screen and maybe take some questions. By the way, this is downtown Portland with Mount Hood in the background. So we have a really beautiful location. We're between the ocean and the mountains. So and at the middle of the intersection of two rivers. So it's very green. It's very beautiful. If you like if you want to go to the coast, if you want to go to the beach, it takes about an hour and 20 minutes. If you want to go to the mountains, it takes about an hour and 20 minutes. But we have everything in Oregon. We have mountains, beach, desert, rainforest, everything. And you have Voodoo Donut. Yes, but that's actually the worst donut place in Portland. It's the most famous, but there are about 5 that are better than that one. Yeah. Okay. So students out there, Portland is known for gourmet donuts. So there's a very fierce competition with the donut shops, and Voodoo is the famous one because they were maybe the first one a long time ago, but now the new ones are like 100 times better. Okay, yeah. Cool. Good to know. Next time I'll take you. Okay. But yeah, I'm happy to take any questions about Portland, about studying in the US, about PSU, really anything. Okay. Oh, hold on. Thank you, Matthew. To make everyone comfortable, I will end the recording. But I just want to say thank you for the presentation. And I don't know if there is anything else you want to mention before we end the recording. Yeah. Well, what I'm not telling you about. The best thing is not on these slides. The best thing is the location. Portland is a really unique place. As I mentioned, it's very beautiful. The within 20 minutes of the city, the nature is spectacular. It's world-class nature. If you want to be in just a physically beautiful place and unique place, it's here. Also culturally, it's very different. It's very open. It's very progressive. It's known as a food city. Like I mentioned, there's every kind of food here. Americans don't only eat hamburgers and hot dogs. When you come to Portland, you'll see we have everything. We have great, healthy American food, interesting food. We have fusion food. We have international food. And it's all so close. Like when you walk out of your residence hall, you have 50, 60 options for food. We have food trucks. We have, kind of like more affordable restaurants. We have really expensive, nice restaurants, but the food culture here is really good. We have a great coffee culture. The art and music culture is amazing. So if you're a creative person, if you want to be around just fun stuff, I'm not young anymore, but for young people, this city is so much fun. There's live music, there's art galleries, there's museums, there's cafes, there's bars, there's breweries, there are wineries, there's dance clubs, like whatever you want. It's here, and it's all within a few minutes from you because you're in downtown Portland. So coming from maybe like Bangkok, it might seem much smaller, of course, because Bangkok is huge, but it's still a really super fun city and also very livable. So it's not
really that stressful to live here. Like getting around, you don't really need a car. You can take public transportation most places. And people are also super nice here and friendly. So that's a lot to translate. So good luck, Kanpong. But that's the last thing I'll say. Thank you. Yeah, it's fine. I got the key point. It's okay. ก็จริงๆแล้วพอร์ตแลนด์สเตทยูเป็นเมืองที่อยู่ในพอร์ตแลนด์ซึ่งอย่างที่เกริ่นไปตอนแรกในพอร์ตแลนด์เป็นเมืองที่หลายๆคนอาจจะสนใจอยู่แล้วด้วยชื่อเมืองด้วยสิ่งที่เราเคยได้ยินกับมันมาแต่ว่าให้อธิบายเพิ่มเติมเนี่ยก็มันเป็นเมืองที่ผู้คนค่อนข้างโอเพนและเฟรนลี่มากๆในมุมมองของความหลากหลายทางเชื้อชาติและวัฒนธรรมดังนั้นเราเป็นลุคเอเชียเนี่ยไปอยู่ที่นี่ก็จะค่อนข้างรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนไม่ได้รู้สึกว่าเราจะแปลกแยกเกินไปนะเพราะเขาค่อนข้างคุ้นเคยนะครับแล้วก็กิจกรรมค่อนข้างเยอะอาหารค่อนข้างหลากหลายอาหารอร่อยแล้วก็อาหารเยอะนะครับให้เราไปเลือกทานได้อย่างที่แมทธิวบอกระหว่างการเดินไประหว่างอาคารเนี่ยก็อาจจะเจอร้านอาหารทั้งรูปแบบฟู้ดทรัคทั้งร้านอาหารที่เป็นร้านอาหารที่หรูหน่อยร้านอาหารที่ affordable หน่อยมีให้เลือกหลากหลายนะครับแล้วก็โดนัทก็เป็นอันที่น่าสนใจมีแบบร้านค้าร้านแบบโฮมเมดโดนัทที่แบบเขาแข่งกันอะไรเงี้ยก็คือจริงๆแล้วเป็นเมืองที่กิจกรรมค่อนข้างเยอะแล้วก็สนุกใครที่อยากอยู่ในเมืองที่มีกิจกรรมเยอะๆหน่อยแล้วก็มีพวกทำอะไรที่แบบครีเอทีฟหน่อยเลยนะครับพอร์ตแลนด์ก็เป็นเมืองที่น่าสนใจแล้วก็มีระบบขนส่งสาธารณะด้วยครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการแนะนำแล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับพอร์ตแลนด์เสร็จอยู่แล้วก็ตัวเมืองพอร์ตแลนด์นะครับใครสนใจอยากเรียนภาษาเรียนต่อปอตรีที่พอร์ตแลนด์อเมริกานะครับไม่ว่าจะเป็น freshman หรือว่าเข้า transfer เนี่ยก็สามารถติดต่อทางเรามาได้นะครับยินดีที่ให้ข้อมูลแล้วก็ทำเรื่องสมัครเข้าเรียนให้ครับผมแล้วก็ดูแลหลังจากนั้นด้วยนะครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับสำหรับ Portland State U แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม Q&A กันครับ alright